di Rastafaria. Kali ini saya akan berikan tutorial gitar lagu Kasih Putih dari Glenn Fredly ya. Nanti lengkap dengan chord dan petikannya. Dan buat kalian yang nonton video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe Rastafaria, karena akan ada video tutorial gitar yang update setiap harinya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Oke, pertama untuk intronya. Intronya di sini kita main dari G ya. Tapi kalau misalnya kalian pengen ada lagunya sama seperti lagu aslinya, itu nanti pakai capo di fret 3. Terus anggap aja ini fret 1, jadi G-nya di sini. Nah, itu nada lagunya sama seperti lagu aslinya ya. Cuman seperti biasa di sini kita main tanpa capo ya. Jadi yang belum punya capo bodo amat, kita tetap main dari G. Oke, untuk intronya kita buat seperti ini. Seperti itu ya, gampang ya. Di sini cara mainnya pertama dari G, ini dipetik senar 6, terus 4, terus senar 2, terus setelah itu main ke 3 fret 2, terus 2 lagi. Nah, setelah itu ke B minor ya, ini sebenarnya cuma di sini kita buat gampang. Jadi yang ditekan itu cuma senar 5 fret 2 sama senar 2 fret 3 aja. Oke, dipetik bareng, terus setelah itu 2 open, terus 3 fret 2, 2 lagi, terus ke C. Nah, tapi di sini C-nya, ini kelingkingnya akan senar 2 fret 3 ya. Oke, dipetik 5 sama 2 bareng, terus setelah itu 3, 2, 3, 2. Oke, jadi terus setelah itu kelingkingnya open. Oke, petik 2, kelingkingnya open ya. Terus 2 open, tekan lagi, terus 3, terus ke G lagi sama ya. B minor, terus ke C lagi masih sama. Nah, yang di C keduanya ini dipetik 5 sama 2 bareng, terus 3, 2, 3, 2. Terus nanti terakhirnya ke kelingkingnya ini pindah ke senar 1 fret 3 nya. Oke, jadi pindah ke bawahnya gini. Dipetik 5 sama 1 2 bareng. 1 2 bareng itu maksudnya metik senar 1 sambil ngerempet senar 2 nya ya. Terus 3, 1 2, 3, 1 2. Oke, coba kita mainkan pelan-pelan dulu, boleh sambil diikutin ya. Verse satunya ya, untuk verse satunya itu chordnya C, setelah itu ke G, terus ke F, terus ke G, setelah itu ke C lagi, setelah itu ke G, terus ke F, terus ke F, G, A minor, setelah itu ke E minor, D minor, F, G, C. Gampang ya chordnya. Di sini petikannya itu cuman bass sama 1 2 bareng. Gitu. Oke, jadi dipetik senar 1 2 sama bass dijiwit gini pakai 3 jari ya, atau pakai telunjuk bisa. Jadi metik senar 1 sambil nempel senar 2. Gitu. Satu petikan aja. Terus ke G, bassnya 6. F, bassnya 4. Langsung ke G. Kecil lagi. G. Terus ke F. Nah, setelah itu pas di F ini petik lagi. Nah, terus ke G. Nah, terus ke A minor. Nah, ini petik.
petikannya beda ya, di A minornya dia petik bass 3 2 1 2. Oke, gampang ya. Gitu. Terus ke E minor bassnya 6. D minor bassnya 4. Nah, terus ke F-nya ini sama yang awal tadi, bareng. Terus ke G. Terus masuk ke ref nanti. Oke, kita mainkan dulu dari intro sampai verse satunya dulu ya. Dari C ini E minor, satu ke F, satu ke E mayor, satu ke A minor, G, F, G, satu ke C lagi, E minor, terus ke F, E mayor, A minor, G, F, E minor, D minor, terus ke G, C. Terus nanti ke lanjutan ke G, terus ke F, terus ke G, masuk ke verse 2 nanti. Oke, nah di sini untuk pola petikannya itu petikannya sama ya, jadi bass 3 2 1 2. Oke, jadi gitu. Petik bareng. Na, G, na, F, G, gitu ya. Gitu. Bisa ya? Langsung kita mainkan. Jiwaku menyatu. Keduanya itu chordnya cuma C, G, F, satu ke F, G, A minor, terus ke D minor, F, G, terus ke C. Nah untuk pola petikannya masih sama, langsung kita mainkan. Chordnya sama, terus sekaligus outro. Untuk outro-nya itu nanti petikan ya. Jadi pas di C ini. Nah, outro-nya kita buat seperti itu ya, simple ya. Cara mainnya pertama di sini di C dipetik senar 5. Terus 3 2 2 open. 2 ke 1 lagi. Terus ini ke E mayor sebenarnya, cuman nggak perlu ke E mayor, nggak apa-apa ya. Ini ditekan senar 1 aja, senar 1 fret 3. Nah, ini bassnya ke E. Dipetik 6 sama 1 bareng. Terus setelah itu 2 fret 1. 2 open. 2 tekan lagi, fret 1. Terus ke F. Nah di F ini, kelingking langsung tekan senar 1 fret 3 ya. Dipetik 4 sama 1 bareng. Terus 3, 1, 2. 3, 1, 2.
plus 3. Terus kelingkingnya open. 1, 2, open. Tekan lagi. Terus 2. Terus ke C. Nah, seperti itu. Langsung kita mainkan untuk ref terakhir sekaligus outro-nya ya. Selamanya diriku.